Khulumkha tei lamsogo Swrangchati TV channel o, ang norokni logi tongo Khiru Debbarma, tini kokborok koktwma rok wngkha. Babole thangjak hugo, amale buini samungo, dukhu ta nangdi khao, nwngle tongsidi garingo, obotwi khukni kokrwbai kwthang tabukbo nukjagwino tongkho khoroksa takhukni khuktwi. Babule thangjak hugo, amale buini samungo, dukhu ta nangdi khao, nwngle tongsidi garingo. Khwnadi ani mwnai, chesemani khorang khwnai, rangchakni wayungo, nwngle thusidi mwnai, nwngle thusidi mwnai. Bwswk se muani gwnang o koktangrok, abo haino huk habani samung tangna thangphuru kha baksa khwlaiwi, rwchaplaiwi, musuklaiwi sal buphuru thang saui se manliya huk khlai chanairok. Kwcham jorani o khuk rwbaino khorang bai sumui bai kwthang twi tonkhun Sabrum amchai Joyprasad parani hukni samung tangwi chanai takhuk Najrai Tripura. Khwnai nailaiwano sumui bai mwchang rwui hukni rwchapmung khilima khorang, bahai khe tabuswk jora kwthang narwgwi tonkhun bini khuktwino khwnai nailaiwano. Acha, chwng khe age ja chani chuchu chuchurok hukpa hapa khlai chanai. Bono chwng se riti ba chwng tongo, tabukbo tonani muchugo. Karon chwng chuchu chuchu tolai hukpa hapa khlai thaka. Je tolai samung tangwi thaka, bonobo chwng jemon wngo chwngbo sinani nangno. Tarpore chwng je chani je o riti chwng romwi hala to chani riti kwmai thanai chwng mane je kuno sorkar torof theke chwng jodi ki je kuno sahajyo mala chani chuchu chuchu jage riti ba je samung je tangwi thaka, brani riti bo chwng mani obo obodan khlaini khlai mano hwnwi chwng bwkha kawi. Chwng tini je age je chani chuchu chuchirok ma pharok je hungma hapa khlainai, ei hungma hapa khlainaini mani samung tangmani je chwng tini ro ei ani mung Omuk Tripura, ang Nojrai Tripura. O ageni chuchu chuchuni ba gogo babani huk khlainai je huk yoknai, mai kainai, obono tangni chwng tolai tangkha, sal kikhile chwng belai sal, wngkha sal bono je wngkha chikung yarwi je wngkha, jai tangkha, soboni gi khungni khukta mangmani rwchapnai. Luki tak chumang, mang lang mang. Oto de karoni tetam changmang. Rago bajani prai mai nang. Chugo bachai mai moi chugo po. Hapago thanani maichu sumati jugu polki. Echo tagula kichi thitang. Hono le hodoi kha. Hadolang khlau ma tin chukong. Tima tigara banma tin chukong. Tima tigara banma tin chukong. Aste kle badi thaitan changmang yatsi de bainang. Sado sal kiksi, ki, kudla no, laku khlaye. Buso de moti no khakla golai. Chandra de sujana kamalai. Hey, bukhro de thiano tala khlai. Sadung chakrio. Hukbo tang mati juko aste kle tang di. Yaktu de bai nang. Sini be kriya to. Sini tu ha se kiri se. Nana de nayo. Are, are. Takru tangma to karoni. Chuchu jugubo, chuchu jugubo, chucha ma tungni. To karoni, chuchuri ti boron thani tini, tongma haphagong tiyo jumang. Are, are. Hoktal masi thai thai de dayo. Sadung de salki. Otole karani chitra masini bichak masini salbuno kyono lai. Das kuibno yago titi. Pikunglano lak de khlai. Are, are. Hukuno tak toi tak tise, to bachoi khlai nanai do. Teta dem changma, yakra yak tubai khanya po maki. Teta dem changma, donmo de tungkle, sita tungkle yak si yak butoi, nung khapai mati. Yak si yak butoi, khani la mati. Thaitha deng nayo. Yang ma de burini sabak lo. Chitro de masini sadung salkiki. Tungle tung tukya chai cha tukya ga. Hapa do ha dubang. Luki tani bri phar phai de klo. Are, are. Tani bipang rwphai kle khlo, tata de bwsangmang. Nana ang nayo, oto de karani, sangmani thakon. Chitra masi sadu chalki, tani bibar phai klo. Oto karani, ani deda daba thai ikha do manano tikhon. Thata dem sangma, nula manano dosini bakhon, rajyoni bakhon. Yamchi Deb Raba, Alba Sujabo, Tatam Samariba. Ani de nana ba, tani de chapapa sui papa. Chujugo bo bekhlai thangthang. Chuchai de jugo bo bekhlai lukha. Aire, aire. Mayo le jugo bo tokhlai tangkha. Baba ni jugo bo tokhlai cholikha. Oto de karoni thaitang nayong nang borom tidi mayung ni riti phayung ni riti. Changmani thakon chuchu derti bo rungkla thita. Chuchu derti bo rongkha de kle. Mayu de riti bo rongkha de kle, phayu riti bo rongkha de kle ye. Nang ba mana no, oto karoni desni bakhon, rajoni bakhon. Machani sui nana de nayo. Mayu riti borong mahleng kle, phayu ni riti borong pang kle. Nana de unaya, oto de karani, thai di khanto mano puri. Aire, aire. Tikta kuniyo khmani lisi. Mayu no riti no rongkha de kle, hayu riti no rongkha kle. Dokho de ma phapo kando kupopo. Mayu gamno tar de dusi, hayu de gamno tar de dusi. Nana de nayang, sak bai sak malai kha le. Baksa brino chwngla rotino kormino dusi. Olokhi. Aire, aire. Majli so, khujli so, nana deng nayo. Ani de nana ba khnaya badoi. Chuchu kusung le thando pho solkhi se kusung bo thando le so. Chuchu kusung bo thai le so, chuchu kusung bo thai le so. Ato de karoni. Ai, nono de mwchangma. Imole kwthangma masa barama isa sisima ang. Aire, aire. Ei, mami no mini. Mayo de nukhungo tungkha de khlai. Mayo de nukhungo tungkha de klalki. Mani khlomo tungwi le thang, hani khlomo tungwi le nana. Nokla yak kuphur thupong ni pho sangni. Lukhi nokla ata kuphur hipo pong pho sangni. Ei. Oto te karoni nada mwchangma kheti khma yaroi dono sompoti jrok phok nano sangni. Swrangchati naituknai khapangni takhuk tei bukhuksong abono wngkha chini Tiprasa dophani ni laibuma. Agi agino huk hapa chengna swkang rogo abo haino rwchabwi misugwi belaino tongthokmani bisingtwino huk habani samung chengo khapangni takhuk tei bukhuksong. Phiyaba tabuk abo hai mol hamya tabukni digital jug rogo abo hai rwchapmung, misukmung, tongthoklaimung huk habago, phiyaba abo hai rwchap kwrwngrok tabuk kami kami amchai rogo kwrwi kha. Phiyaba tabuk mobile ni digital jug hwnwi mobile o waisa wuisu PUBG game rok thwngo, waisa wuisu computer rogo belai no busy wngwi tongo. Phiyaba chini abo hai tongkha hinkhe, phiyaba abo hai cholikha hinkhe chini thinango, chini kristi, sanskriti, chini laibuma, chini hukumu mukumuno abo haini future rogo tamo wngsinai. Abono chini naitukmung, norok choyawi naitungdi, Swrangchati channel, hambai jotono. Abo hai kheno agini tangwi phaimani, rwchaplaimani jora rok tei waisa kiphil da mano maya siya. Eba obotwi hai agini rangchak jorani hukumu mukumu rokno mwthangwi narwk maya hinkhe thinango tamo wngsinai hwnwi saka khoroksa hukni samung tangwi chanai takhuk Nazre Tripura. Tiprasa dophano kwthang tonani hinkhe dophani hukumu mukumuno kwthang tonani nango. Hukumu kwthang tonani hinkhe kwtal jorani sikla chwrairok swrwngwi narwkna nango. Kwtal jorani sikla chwrairok swrwngna hwnkha hinkhe okra chakrarok phwrwngwi kwlangwi thangnani nango. Haikhe se kwthang tongnai Tiprasa dophani hukumu sinimung kusung kusung romwi. Mungia Kami RD block o horni jora mwnakni yakni seplenani bagwi haphangni bwkhaktwi rwjakkha kai bwrwi ra solar light. Amchaini BAC chairman Bikash Debbarmani naikolmung bai solar thum kaina tei thepana samung khlaijagwi tongo. Mungia Kami RD block o horni jorao mwnakni yakni seplenani bagwi haphangni bwkhaktwi rwjakkha kai bwrwi ra solar light. Amchaini BAC chairman Bikash Debbarmani naikolmung bai solar light thum thepama tei kaimani samung khlaijagwi tongo tabuk. Amchaio hamkraini samung khlaijakmano twi swngchajak thani BAC chairman Bikash Debbarma saka, Mungia Kami RD block ni bisingo kai 14 ADC village ni bagwi kai bwrwi ra solar light mankha. Jethani hati chomini phalno kwbang tongo, a jaga rogono solar light thepajaknai hwnwi saka. Sir, IPFT BJP kwthak bai hapung phaimani belai no naithotok tongthok, obo hai mane elaka development ni bagwi nwng tini o jaga o sakphang bachaui khatijak. Obo boroni light kaibwswk kaijaknai Mungia amchaio sir? Belai hambai. Chini Mungia Kami RD block ni under o chwng 400 ta solar mankha. Chini je kamio bo chwng jemon sohoro chwng street light sajakma hai, chwng tabuk chini kwtal sorkar phaimani pore, IPFT BJP sorkar phaimani pore, chwng parano bo sohor hai khe sajakna bagwi chini sorkar uddog nai tongo. Sir, mo ki electric da yakhe ba solar da mo? Solar, solar department, mo solar emon technology, mo salo hwnkhe thwio, hwnkhe horo hwnkhe bini ichha twino chwngo, bini sensor system mo ekdom mane new kwtal technology, hwnkhe chini Mungia kami under o prai 400 ta chwng solar manjak, chwng tabuk kam already choli tongo. Sir, 14 ta village tongmani bisingo Mungia kami RD block bai khojak. Joto village o da bagna ya khe? Joto village, joto chini Mungia kami je block ni under o je tongmani para amchaio, je jaga dogan tongo, office tongo, ei je jaga ekta chomoni hai bukhuk tongo, o jaga no chwng joto jaga no, joto chini Mungia kami block ni under o je kwlaimani, o to joto jaga no pusogwi rwnai. Hambai. Horni jorao light kwrwi kami amchaio mwnago himwi ma tongo thanglaisu khlainai tong kusung lukurok. Haphangni bwkhaktwi solar light rwjakma bai haphangni kaham yapri semung hwnwi salai tongkha tong kusung lukurok. Mum factory o mum swnamjakma samung wngwino tongo, mumni doro kwbang swnamjakma kisa wngkha hwnwi sawi khwnai rwkha swnamnairok. Bubagra khoro haino hai sekjak phikha, thangnai sal kisa misa swkang sekjakmani patimungno rwksawi Bubagra khorni Ramnagar thanao kaisa case no twi amjokmung chengkha. Aboni ulo tini khoroknwi rang seknairokno romkha Ramnagar thanani naimwthang naikolnairok. Bubagra khoro salbrum brum sekjakmung tei sikokrokni akarmung wngwi tongphano haphangni naimwthang naikolnairok siring. Sawi mano naimwthang naikolnairokni saktharwi samung tangyani bagwino omo hai akarmung wngwi tongo. Khoroknwino rommani ulo SDPO Chiranjit Chakraborty sakha, romjaknairokno swngwi tongo naimwthang naikolnairok. Sekjaknairokni yakni hasteno katirina bagwi haste haphang tamo yaprina tabuk abono jotono naisinglaijak. আস্তে আস্তে। গত পরশুদিন 2:30, দুপুর 2:30র দিকে আনুমানিক একটা ছিনতাইয়ের কেস হয়েছে। এটা আমাদের নলেজে আসার সাথে সাথে আমরা স্পটে গিয়েছি। যাওয়ার পর আশেপাশে যে সিসিটিভিগুলি ছিল, সিসিটিভি ফুটেজগুলি আমরা দেখেছি। দেখার পর এবং রাস্তায় সিসিটিভি ফুটেজগুলি দেখে আমরা যে বাইকটা যে ইউজ হয়েছে এই কেসে, ওটা আইডেন্টিফাই করে দুইজন ছিনতাইয়ের কাছকে আমরা ধরেছি এবং ওদের জিজ্ঞাসাবাদ চলছে ওই case connection. Hatio manwi hwnwi kwthwng rang manwi borok mano khawi narwkna bagwi enforcement team bai amchokmung khlaijagwi tongo. Hatio manwi mui kwthwng rang mari morok mano khawi narwkna bagwi enforcement team bai amchokmung khlaijagwino tongo. Phiyaba uanama singcha kok wngkha enforcement team hatio sogwina swkangno koktwma sogwima bai raida chaya khe baniya khwnairok mui kwthwng rang mari soi soi tonwi rikha. Aboni bagwi enforcement salbrum brum amchokmungo ongkhorphano joto twio kochokno nango hwnwi painairokni kok. Srang salo enforcement team Bubagra khorni Mol Chomoni hatio amchokmungo thangkha, phiyaba nukjakliya mungsa raida chaya. A salo enforcement hatio manwi mui kwthwng amchogwi naiphuru nukjakha moso kwthang rangmari sero charchini simi noira, badhakopi dokchini simi charchi sero, phulkopi charchini simi chengwi sara bachi ser. Tei phainai Dipaboli mwtaino ruksawi hatio manwi mui kwthwng rang mari soi soi tongnai hwnwi sakha. আমরা আজকে মঠ চৌমুহনী বাজারে আসলাম, সঙ্গে পুলিশ প্রশাসন আছেন, আমাদের revenue inspector, food inspector, তহসিলদার তারা আছেন। আমরা এখানে এনফোর্সমেন্ট করতে আসলাম মাস্ক এবং যে বিভিন্ন এসেনশিয়াল কমোডিটিস, সবজি, এগুলোর উপর। আমরা বাজারে এসে দেখলাম যে এখানে মাস্ক পরানো লোক আছে, বিনা মাস্কে আমরা পাইনি কাউকে, এই জন্য মানে মাস্কের উপর কোনো পেনাল্টি আজকে আমাদের করা হয়নি। এটা একটা মানে খুশির খবর যে এখানে মাস্ক লোকেরা পরছে, বাজারে এসে মাস্ক পরছে, দোকানদার এবং কাস্টমার সবাই মাস্ক পরিহিত অবস্থায় আছে। তারপর আমরা সবজি বাজার দেখলাম যে কীরকম দাম আছে। এখানে যা দেখলাম যে কাঁচা লঙ্কা, সাপোজ কাঁচা লঙ্কা এখানে 80 টাকা থেকে শুরু হয়েছে, প্রকার ভেদে সেটা 200 টাকা অবধি আছে। এটা কাস্টমারদের উপর নির্ভর করছে যে কে কোন লঙ্কাটা নেবেন, এবং কোনোটাই খারাপ না। এটা জায়গার প্রকার ভেদে কোনটা কোন জায়গা থেকে আসছে, কোনটা লোকাল, তার উপর ভিত্তি করে প্রায় 80 টাকা থেকে, 70 থেকে 80 টাকা থেকে শুরু করে 200 টাকা অবধি আছে। এখানে বাঁধাকপি দেখলাম আপনার 60 টাকা কেজি থেকে 80 টাকা কেজি অবধি আছে। ফুলকপি দেখলাম যে এখানে 80 টাকা কেজি থেকে 150 টাকা কেজি অবধি আছে, তাও প্রকার ভেদে আছে। আমরা দোকানদার যারা আছেন, দোকানদার ভাইরা, আমরা রিকোয়েস্ট করলাম যে তারা যাতে মিনিমাম প্রফিট, তারাও প্রফিট করতে এসছেন, সংসার চালাতে এসছেন, যে minimum profit 10% profit রেখে যাতে তারা minimum, maximum 10% profit রেখে তারা বিক্রি করতেন, করেন। তো দোকানদাররা আমাদের সঙ্গে সহমত পোষণ করেছেন যে তারা ম্যাক্সিমাম তারা সেল করবেন, মিনিমাম প্রফিট করবেন। ম্যাক্সিমাম সেল করতে পারলে যদি করা যায়, তাহলে প্রফিটও বেশি হবে। আমি এই অ্যাডভাইস সবাইকে দিয়েছি যাতে তারা মিনিমাম প্রফিটে বিক্রি করেন এবং সহমতও পোষণ করেছেন। তো এখানে বাজারের অবস্থা ভালো, ক্রেতার ভিড়ও আছে ভালো, এবং প্রত্যেকটা সবজি প্রকারভেদে কম দাম থেকে বেশি দাম অবধি আছে। এটা ক্রেতাদের উপর নির্ভর করছে যে উনি কোন প্রকারটা নেবেন, এবং বার্গেনিং করলে দেখা যাচ্ছে যে অনেক সময় যে দোকানদার আছেন তারা একটু কমিয়ে টমিয়েও দিয়ে দেন। অন্য অন্য বাজার তুলনায় এই বাজারটা কীরকম? আমরা গোলবাজার করেছি। আপনারা জানেন যে গোলবাজার হলো এটা পাইকারি বাজার। এখানে সাধারণত একটু কম থাকে গোলবাজার থেকে। এই বাজারে আমি মানে যেটা লক্ষ্য করলাম যে হয়তো 10% বেশি আছে। এখানে ম্যাক্সিমাম ব্যবসায়ী হলো খুচরা ব্যবসায়ী, অল্প অল্প মাল নিয়ে তারা বসেন। এই কারণে গোলবাজার থেকে আমার যেটা মানে যাচাই করে যেটা দেখলাম যে 10%-এর মতো এখানে রেটটা গোলবাজার পাইকারি বাজার থেকে বেশি আছে। Thank you. Chwrangsalo Bograkhorni mukumu rukjak Kanrubaini nogo kaisa koktwma thumnaini kuthumung khlaijakha. Chwrangsalo Bograkhorni mukumu rukjak Kanrubai nogo kaisa koktwma thumnaini kuthumung khlaijakha. A salni kuthumungo kok sana thangthani Kanrubai mothani samung tangnairok sakha, phainai 6 salmari November mothani kwtal khotolno chengsawi rijakmani logi logi corona tongkhorni kokno uansugwi painairokni sakhamni kongno uansugwi kwtal nok khotol surupno sanitize khlaijaknai hwnwi sakha. Tei Dhanteras terno ruksawi phainai November talni 6 salmarini simi 25 salmari jora Kanrubai paithani 25% rang khaiklaijak tongnai hwnwi sakha. Tripura की ही होके, त्रिपुरा की ही एक ब्रांड को रिप्रेजेंट करना बहुत बड़ी बात है। तो मैं बहुत खुश हूँ। आगे भी चाहती हूँ कि यहाँ की और भी लड़कियाँ मेरी तरह एक ब्रांड को रिप्रेजेंट करें। Thank you. आपकी मातृभाषा में आपकी आदिवासी को कुछ कहना चाहेंगे इस शोरूम के बारे में? Sure. Ang jotono no sana muchungo, phaidi, phaiwi oro manwi pai phaidi. Tei joto lukurokno no nongni hamjakma rwma bagwi belai kheno hambai. নিচের থেকে, একতলা থেকে চারতলা অবধি সবই নতুন চিন্তা ভাবনা নিয়ে আমরা এখানে এসেছি। এখানে আমরা এসেছি, নতুন নিয়েই আমরা এসেছি এবং আগামী দিনে এই নতুন নিয়ে আমরা কয়টা কালেকশন নতুন আছে এখন, মানে এই স্বর্ণ সোমবার? স্বর্ণ সোমবারে বিভিন্ন, এখন তো কোনো আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের কোনো কিছু গয়না নিয়ে সম্ভব না। এক এক রাজ্যের গয়না, মানে দিল্লি, কলকাতা, বোম্বে, চেন্নাই, তামিলনাড়ু, এসব প্রতি রাজ্যের থেকে আলাদা আলাদা করে আলাদা আলাদা মডেল, আলাদা আলাদা ডিজাইন, এগুলো কালেকশন হয়। এগুলো আমরা কোনো এক সময় গিয়ে বোম্বে থেকেও গিয়ে আনতে হয়, কোনো এক সময় কলকাতা যারা এজেন্ট আছে তাদের থেকেও আমরা নিয়ে আসতে পারি। আপনাদের এখন পর্যন্ত কয়টা শোরুম রয়েছে? আমাদের আগে একটা পুরনো রয়েছে শান্তিপাড়া, ঘোষপট্টি শান্তিপাড়াতে একটা, আর এটাই নতুন হচ্ছে। ইন্ট্রোডাকশন দেখে স্যানিটাইজ। Mum factory o mum swnamjakma samung wngwi tongo. Mumni doro kwbang, swnamjakma kisa wngkha hwnwi sawi khwnai rwkha swnamnairok. Mumni factory o mum swnamjakma samung wngwi tongo. Mumni doro kwbang, swnamjak kisa wngkha hwnwi sakha swnamnairok. Aboni pher wngkha hasteo lockdown ni swkang kwbangma mum factory mwthakjagwi thangkha. Aboni swkang mum swnamjak kwrwi, salbrum brum swnamjak phano hatio mumni doro kwbang wngkha hwnwi sakha swnamnairok. Tei hatini baniya khlainairok mwtaini tongkhoro mum kisa wngma bai painairokno kwbang khe phalwi rang ajikha. Phiyaba thangnai bisirokni slai taklai god mum, stand mum swnamjagwi tongo. Factory ni bwkhakni wngwi mungsa rang mari morok rijaya phano baniya khlainairok khani muchungtwi rang mari morogwi tongo hwnwi sakha Joynagarni khungsa mum factory o. আর কয়েকদিন বাদে দেওয়ালি, কালী পুজো, মানে কেমন প্রস্তুতি চলছে আপনার মোম ফ্যাক্টরিতে বা? ওই তো বানানো চলছে, কাজ চলছে, চাহিদা একটু এবার বেশি, অন্যান্য বারের তুলনায় এবার চাহিদাটা একটু বেশি। এই লকডাউন পিরিয়ডে অনেক ফ্যাক্টরি বন্ধ হয়ে গেছে, কাজের লোকও অনেক হাতছাড়া হয়ে গেছে, এই কারণে মাল দিতে অনেক ফ্যাক্টরিগুলো বন্ধ হয়ে গেছে, ওই ফ্যাক্টরি মালগুলো তো বাজারে আইতেছে না। এই যে আমরা উপরে প্রেশার, যারা ফ্যাক্টরি আছে, এই উপরে আইতেছে, আমরা মাল দিয়ে পারতেছি। রেট, মালের রেট আগের রেটের সমানই আছে, কোনো হেরফের হয়েছে না, কিন্তু আমরা মালের তুলনায়, চাহিদার তুলনায় যোগান দিতে পারতেছি। এবার চাহিদাটা অতিরিক্ত হয়। এই মহালয়া কালী পূজার পর থেকে প্রেশারটা আরও বেশি হয়েছে। দুর্গা পূজার আগটা দিয়েই মানে প্রেশারটা বাড়ছে। আর কালী পূজাতে এমনি সবসময় নর্মালি প্রেশার থাকে, এবারে প্রেশারটা অন্যান্য বারের তুলনায় দ্বিগুণেরও বেশি। আমরা পক্ষে দেওয়া সম্ভব না। তাতে বাজারে হয়তো মোমের দাম বাড়ছে, অকারণে একটু চাহিদা যেহেতু বেশি, দাম বেশি বেচতেছে। আমরা এটার মধ্যে পাইতেছি, আমরা জায়গার রেটে বেচতেছি, কিন্তু বাজারে বোধহয় রেট বেশি। হকার টকাররা যারা দূরে দূরে নিয়ে বিক্রি করতেছে, আমরা নিয়ে তারা একটু বাড়তি রেটে নিয়ে বিক্রি করতেছে। এমনি ফ্যাক্টরিতে, কোনো ফ্যাক্টরিতে দাম আহামরি বেশ কমেছে, সবই ঠিক আছে। আর মালের দামও আগের মতোই, বেশি বাড়ছে না, কমছে না। মালও যোগানও অ্যাভেলেবেল আছে। তো কেমন রকম মোম পাওয়া যায় আপনার এখানে? মানে কেমন? আমরা ভ্যারাইটিস রকমের, সব রকমের মোম আপনি পাবেন। যেমন কালার? যেমন ঘট আছে, কালার আছে, স্ট্যান্ড আছে, সব রকম কোয়ালিটি এবং আমার মাল আছে। মালের চাহিদা কি এবছরই বেশি পাচ্ছে না? তুলনামূলক বেশি, অন্যান্য বছর তুলনায় বেশি। যেহেতু লকডাউন পিরিয়ডে অন্য ছোটোখাটো ফ্যাক্টরি অনেক বন্ধ হয়ে গেছে, ওই ফ্যাক্টরি বন্ধ হয়ে যাওয়ার এই প্রেশারটাই আমরা উপরে পড়তেছে। আগে তো ওইগুলি কিছুটা কাভার করতো, এমনি তো কালী পুজোর যে ক্রাইসিসটা, এটা কাভার কিছুটা হয়ে যেত, কিন্তু এবার এই পুরো প্রেশারটা তো ওই যে ফ্যাক্টরিগুলি আছে এটার উপরে পড়তেছে। আপনি কত বছর ধরে এই শিল্পের সঙ্গে বা আমার এটা তো 30 বছরের উপরে। কোনো সময় মনে হয়েছে না, মানে এখন কালী পুজোর সময় সবসময় থাকে, কিন্তু এবার মানে ক্রাইসিসটা অতিরিক্ত বেশি, মানে দেওয়াটা সম্ভব হতো না। তারা রাত দিন কাজ করে দিতে পারতেছে, পারতো না। এটা উদা কইলা এত, আমি তো 10 জনেরটা একজনে করতে পারতাম না। 10টা ফ্যাক্টরি যদি আসে, পাঁচটা ফ্যাক্টরি আমি করতে তুমি এই জায়গায়। এমনি ক্রাইসিস থাকে, তারপরে তো এই ওই বাড়তি ক্রাইসিসটা করতে আমি সম্ভব না তো এটা। আপনার নামটা বলছেন? আমার নাম সুজন ব্যানার্জি। Dipabali terno rwksawi thangnai salrogo momni sanmung kwbang wngphano taklai kwtal jugo pherang jatini light ongkhorma bai momni sanmung kisa wngma nukjakha. Tabuk Dipabali o mom sokmani raidano mwthangwi narwkna bagwi bobo hai yapri na haste habang abono tabuk naijakthai. Abono karwibo mom swnamnairokni rang ajina lamano phainai salo bahai khe mwthangnai haphang swngmung tongkosong lukurokni khao. Swrangchati Kokborok koktwmao tabuksa jorani bagwi aswkno, norok ulni bagwi chayawi naitongdi Swrangchati Kokborok koktwma TV channel no. Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omo hai cherairokno twi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798 o koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogogo thang lachu khlai palai thani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani samba nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o nikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o Nikima o kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai jerok koklop, koktang, kothoma bwsarokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung patani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Jerok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao jerok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi jerokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwirokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwirokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthun hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.